сейтмедің сен. Сен мені қолғадың, ядыма дүшті. Көзіңімнің арын жадылы кешуі, діңі шолғы ұйтақты, әкіл жоғышуі, яды өзім мұрып, сейтмедің сен. Бейр ағат, деңізің толқынны мензәп. Күйжімің чәгінден чықыптың дыңзап. Сен өзіңі лайық білмедім бедәп, кәті әзірләнім дұйықмыдың сен. Ёржен, ёржен әді тұттың елімнен, ақыр бойын мұрлым садық құлыңмен, көтір жоқтың, білмән сыптым қолыңнан, ықпарлыңа яздан айыппыдың сен. Айыплым дарғатты досылың еғынмей, қозынақлары олып айланығынмей, қиын мұланна, ені сәңі сығынным, болшыма бір өзің хайықмадың сен. Кімлер сәңі Аллаң ады дейділер, кімлер Аллаң берен зады дейділер. Өмір ойы, сығынығым, ұйдығым, хақтан мерлен, яда халықмадың сен. Сөй ғошым дейді. Бағдығар ердел, ұшқың мейданы. Мұнны кәті отыр көйінік кеймелі. Ақылың хайран едінні чүксе ұдавын. Егер сөй жек болсаң, шыннан сөймелі. Бар пұрсатлық, бүй дүнияны күлледін. Көзіңім нығарлы елуан өймелі. Өмір ятлымадын кедіп білмедім. Егер сөй жек болсаң, шыннан сөймелі. Еркің деп, демің деме дегенне, едеві ешкеттін үңні қоймалы, сөйгі пәк бұлынны қалар беленне, егер сөй жек болсаң, шыннан сөймелі. Бір дейді, сен болмасаң сенем жан, әдір күйдері шейлі деймелі, сөйгіні оңыстың, ашықлар ұмжар, егер сөй жек болсаң, шыннан сөймелі. Сөйгі қатат біленнейді бір келін, Әйям келеджігін ғамын емелі, ұшқым білін, ойын өтімі дұр өлін, егер сөй жоқ болсаң, шыннан сөй мөлі. Йоқсы оң етірілік азау бадыр, хем күзау бадыр еніп көй мөлі. Шыны білін сөйені, мәрдір, нұрдыр, егер сөй жоқ болсаң, шыннан сөй мөлі. Сөй ғой, Аллаң адама та пешкеші, манысыздыр башармасың дұйма ғой. Менің әм яшылары әтчек өтепін. Егер сөй жек болсаң, шыннан сөймәді. Он сөкіз яшым, елің бе күттур, дүния сәғаң оп. Сәхерзады үлін он сөкіз яшым, ұлы дүния бір қарайша деген оп. Уақ өзгөсі, ялан он сөкіз яшым. Дұймандырын, Менің нечі кетшенің, бір тойларды там сойнап, серден кетшенім. Шоғыр көзелің, көздеріні қатшаным, ғырдалы қарқ бұрын өзі көзі ашым. Шолашасың әлі, ділвер нәзіне, саташасың әлі, сөйін ғидыңа. Бұйық тияр, дүштің үттің үйдіні, ятлымыдың келін өзі көзі ашым. Өз асыннан, оғырын-оғырын бақмалар, уады берия. Вақты білен шықмая, ағжым айшыны шығыр чекмелер, бар вақтыны алын он сәкіз яшын. Әхілі ақмыр арманларыма алардым, инни нәме әтчегімі білердім. Шы діләніңе бітсе, ятып ділердім, екігедек долын он сәкіз яшын. Дейді шахир, құры қиял хайшын, еллер құлығыма чақты чауышын, шынлық яшылардан. Ялғыр хайшым, қадырмей, білің өте күлі ашым. Өзгөсеңіз, мендіңлерден ағсарым, сорасыңыз, уағын иілерінен мен, яғшызадыларың иілін иілерді, Тоймоз, толмоз, земин йолор мөмен. Бір янымна шер шырпыне арманлы, шүкір бір янымна қайыр пүріп-пүр, кедіп бір ян екізінің ішіннен жүрегімнен. Вақ кетмішім ғарекір. Үмітлі ертелдің барына шүкір. Ертелдір күнәңі бағыштап білер. Яман йолы үлмез, яғшылық білен.